Na·a MBOSE-ni porikkana jajrengengama ripeng? Jajrengnabe ripeng, na·simangna neng·rae pass ka·na gita Supreme Guide-ko tariaha ripeng. Class 12 aro 10-o poraenggipa bi·sarangna namnamgipa skigiparang Supreme Guide-ko tariaha ripeng. Ia guide-o re·anggipa bilsirango MBOSE-na sing·anirangna aganchakanirangba gnang. Class 12 Arts, Commerce, Science seenggipa aro class 10 porikkarangko seenggipa bi·sarangna ia guide-ko tariaha. Class 10-ni Supreme Guide-ko dam 650, class 12-ni Supreme Guide-ko dam 750-san ripeng. Pilak book store-rangon man·gen, ra·e jakkalbo ripengrang.